الماما ستلاني ملاما أنا على صاحبولو أنا على دمبايالو أنا على دينو فاسالالو نا كوين دلالو أنا منو يسيولو ولسنو كان كبرين جمانو لا بيجم بانكو نيادا كان جمانو منا فكتابو لنا نيبه بنا على نياتلونا لمنا تبارك وتعالى بيكو لامبي ما بيلا نيمالو كنتنا مسلمي على كنتن ديرولا كافي موميكو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام ورحمة الله نكتا نسيو باتي كان نجنكم بادي ولولا مصر بانكو كان سافو ولي مصر عن مصر ساتيو كنو بادي نمالو منو ينكلي كولا نيبه دندين منا نكم من سكتالا ولا من دينوتي man den fenna min kummayata katambi dino la ala en den minna dino min kila nanata sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam wa dino badiya wole kamalta timmata barakata badiya ko tengolu beti wa sablan nata kandankun ila yenjiyaji nya nyimmala mbebe kontonna kabirin satela dugutiyo to membota diyamola fakana bula satela almame bala fakana bula sate asila nyimmalula enila dimbaya nyimmalu fakana luntanna lalu minnu bota sateo dandanula kabirin safalu fo madina genoto fo kabonan tamba kunda nakaramol min bijeto Sheikh Ahmad Silla Allah yahfaظه أنا لا دو كونيولو على طالبولو أنا شيخ عثمان كبا أنا دو كونيولو على طالبولو أنا موكتن تو معلوم من بي توفونو بي كنتنا بي تنتولم بي جيلا بلدنا جل وعلا بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أتمي ينكفو جان فاسكن كفلاتي الجنة كنتنتين ikon se kata minna walem londo la fi samanteyati min musariyo londo tikila nin minnata sallallahu alaihi wasallam wo mu bundal timi ala kummayata bake kata nyanna siyala la bake kanyo susundi sariyo londo akarawna dina londo baluwo te mano la londo min koma kanyo katandi akonyinna kanyo susundi akarangula kanyo susundi afasala na janjandola wala mubundati katanyan nakela minna sariyo londo wala londo timin kila nanata sallallahu alaihi wasallam bawo kila janna kana multarta alhalu min kono wala mu jahiliya alhalut كما أنات من حديث صحيح كما تكيلا فونا إن الله نظر إلى أهل الأرض فمقتهم عربهم وعجمهم إلا بقايا من أهل الكتاب جنن كيلا بنا مول بن كينيا من نياما علي إبو يتوى دنكا نامن كمو دنتنتي منو يا لونكو إبه كتابو دون كيولو لسيلو كان فمن إبراهيم على تاران سلو بنيامين ورنت عيسى ورنت موسى ولكولا كيلانا صلى الله عليه وعلى آله وسلم أنين سريون أنا لندونا تمولكا على مولو كندندي على لندونا تولا على مولو كندندي على كيلاريا سابولا على مولو كندندي على دعوة سابولا كندني على forlal temin fono la mankur turlal ta kala bennola kodi amla ya fanyami ako fahada Allahu an-nasa bi bi'satihi hidayatan faqat ma'rifat al-arifin wa jallat an wasf al-wasifin anin londo min nata wala msariyo londo atele fanamu kairo beti o londo nyin fonsa tofo mune mati ni ko sariyo londo wolem kat keso long anin dalilo la
kalo min mutoñati moñan na tintin na minna iñan ne bulu falala iñan ne sisi falala wala mumunti wala mutoñati toña kalon munela dalilo kaba mun tole min kitabillah wa min sahihi sunnati rasulillah kaba alala qur'ano kulubato anin kabo kila la banke sununu minnu sahayata kamutal woto nya nyimbe fam la nyaadile itele kebal ya fam nya min tele kebal ma famonya ndele kebal ya fam nya min nyinna kebal ma famonya selam be kiti la jumal la famola kila la talibol ala saibol waliya fahamu nyamin mbe nga fahamu nyama nyina mu daharan mo kana woluwali ifala kumala imama la kumala ibaba la kumala itata la kumala ikoto la kumala idinna kumala mbe nganna kumatiol be la kumo landi kila la kumo sallallahu alaihi wasallam isa jense kambe se badia se dino londino ko ala ya nyini mbulu nyami badninta antafo ngam baba tafo ifana e baba tafo ngan karamo tafo ye karamo tafo ngan na kemo tafo ye la kemo tafo nin wali tambe kambe naba nta nyomo ino la abada walakin al imam ibn al-qayyim rahimahullah ala kitabu bako ne ka fami alam al muwaqqi'in an rabbil alamin ako العلم معرفة الحق بدليله نيامو لوندو ولم كتو نيالون أنين دليلو أكو مول من يو واليوت كو نيامو لوندو درون ولم دليلو لو يمين سباتين يا تو نيايان يا بامبوي كتا فاسالات أكتا مومو ولا كوموتي وتمبو ولم تونيات ولا فنامو لوندو وتو ñinem sariyo londote mol ka karam min kamma ñin kamma yela barolo bulukan yalo sunkan yalo dalila kan ikana ke kumfeto tamala tila dino kon kela dino min ibe ala ñinin kan walala ibe aljanna ñinin kan walala ibe jahannama bor kan walala ikalo ikoko kumolu kan momi yalon ko ite yalon ko inata duniya jam ala batole la adun ala anyanna batula nyamin ay wodun kila la bul sallallahu alaihi wasallam amadu itala alfa la bul sukon tala alfa nake bado bije kamadu maria rahimahullah akanyim fako ala molu bejele ay kebalu jamal lela ala ta kila la sallallahu alaihi wasallam akumo niya fa se koliya bari ala la ta kila la ba ala ka to mondirole ala ka tommondiro ko ni aja manta tommonta taduno sambano ni aja meta fana tommo wala nyalam amanna kebal tommo wala nyalam ame fana la kebal tommo wala nyalam ay min tombo wala mu njol mak wala mu makankol bela ke jamba min ni momo e kunte ke kaje san sallallahu alaihi wasallam ikon abula wala noma ikon anna dino muta telebul yenna kando den atele noma satol yenna kunna diya den atele la oto mo manyan kuma bantam bilila la kumolu nyaat mo manyan kuma londila la kumolu nyaat mbe nyanna tahakumo kala katata kila la kan nani maniyata timmala ndekeno la mo barakamal ndekeno la kanda dun kewl fonga kila la alfaya seyama mbe nga song ay ko man kayala ngabula noma fala ala ko muk fala وربك ننكل ماريلا إتكلا ماريلا ننكلالا لا يؤمنون إتتواندلا حتى يحكموك فيتكلا لكيتندي فيما شجر بينهم من كدوي دم إلى ناتلو سيار نياو نياو وكذا يكون كلامه والنفع المتعدي أفضل وخير من النفع القاصر نفع من كأمال أو كل كناف كمودولنا ولا بس النفع من كذا أمال يكون كلامه هم فان كدولة كون كلام نفع فان كدول بل من كذا نفع وهم نفع دم سيرون الله تعالى ولا تنا الله كلون أولا كنتم منا إلى النبي فالا إلى النبي فالا
ولا ممكن ولا مولات ولا يكون منا دليل كما من كتاب الله ومن صحيح سنة رسول الله كما أن القرآن كنباته أن توفي على كيسر من صحيح كتابك وبنا من فهمنا النبي إذا كبار يا فهمنا من كبار ما فهمونا إذا كبار يا فهمنا من كبار ما فهمونا سلام في الجمال لنا فهمونا إلى الخالدون على صاحبون وليا فهم نيامي بين فهم نيامي نيم دار موكانا ووالي إفارة كمالا إمامة كمالا بابا كمالا إتابا كمالا إكوتولا كمالا إدنا كمالا من نكمو سماتيو دير كمو داندي إلى كمو صلى الله عليه سواجه سكندر زبادية sedino rondino ko ala ya nyini mbuinan barnin tan ko ako ngamba bata be banai babata nan karamota ko ye karamota nan ke mota ko ye na ke mota ni wali tambe kamena ba nda nyomo yinu la aba anadina al imam ibn qayyim rahimahullah ala kitab baba ne ka woni alam al muwaqqi'in ar-rabb al-alamin ako العلم معرفة الحق بدليله نعم لندو ولم كتونيا لهم أن دليله أكو مور من يواليه ونعم لندو درو ولم دليله يمين سبقنا يا كونيا ين يا بامو كتا كاسالا أكتا مومو لكم وتوسمو ولم تونيا ولا كلام لندو وتو minam sanyo londo altema koko na dum tal tema kila la be kitiyo kuntul tema albe dunyala ala kumo na mu kiti kunturan na min fo wala da kull qawlin inda qawli muhammad idan nyina mu londot nyin to malu won be mu la fara on lelti bar nyama sori londo wala mu nyinti ka ala la kitabo anin kila la sunno anin ka wal faham ko sahibol nin tabi'inol anin man tolal lume baraka malu wali o dino nyim faham nyami kala fon toliya an ka kete ni to ko aliya misra wala maliyat ndeya bunkili niya jara sukuta niya dobo niya nyani ndo bani israel mbe nyomoy la ba nte nyomoy non wolondo ñing atele mu ñinin fewnu be wirikin tewot atele mu ñinin fewnu be ñandi wot ndolu muslimo na nabiyomo birin ala be wahyo damu tala ka jindia kan aya damu tamin folo la wala mu ya maroti karawna mol ka tuñin kuma fola wato bela barhand bi molu imam ya moynya sahyarun kila alayhi salatu wassalam mbe sonta wala fi samanteya mbe sonta la barakol mbe sonta ko mona manan na dunya modu mi yasi fi samanteya kabirim bemba adama la fomo ko tin kensengol mo man na mi kilasi alota ko ana sayyidu waladi adam adama dingu bentala ma bela alfat wala fakhra adum ma fu wasu kamba وكيلا نين على يا مري فنفل من ولم اقرا كرم ابنا دوكو من ناتب كينو لا كرنكو دوكو جمال لم الباتو دوكو بي كلينت كينو لا كرنكو سلا نين ناتام فاني نينكا ndol be nyin duniya min kono munen sijan ne mo nyin kala min bala dino kala ma bafule ko alabato len sijan wa alabato te keno la londo ko ite nyanta alabat la ko kula inyanta lola londo la kan londo la nyanna kala ko nyin kono al mamut yebulano sela nita man son karawna ibela ko kala nyaadi karle afanye nga karle jakelam fana ya e karle sama se o faala nyaatli wona ka fa ko ndanga mollel je ka kem fana ka wonta tintin nanta manke dalilati wa sabla kete ka wajibot pour ka sariyo londo kara
sari londi karan abe talarin talada fula mi ale ka fa ko ad-daruri wa mo be la nyanta ka wolon ibe salla nyaadi ibe sani ala nyaadi ibe sunna nyaadi le mun kele suntina ibe de ko bola nyaadi ibe hijila nyaadi ñin mu kullelti mote wasano wala woto inyanna ka karan dum be talarin talada fula imma ye wuliyata karamoya ka wala bo abulu waranta yeke karamolu ñinin ka laati biri ye kew ñinin ka al imam ash-sha'bi rahimahullah e ka ye ñin londo soto ñaadil akoy ko bi lisanin sa'ul wa qalbin aqul ngani londo soto minna new min benda kono ñinin kar newnam ndena manam faño lonnalu mbe dala mbe ñinin kala mbe ñin kela ñaadi barka fako ndol ngam faajala ka keten naadu mu karnat ngam mama ja ka keten mu karnal fenke tata jano mu waliyol to ka keten mane be ñinin kala wala la bayla kabro ko mol be ñin wali bal min be to fola ni mor balu ani samban kumbol ni ñin fodewul ani kemol ni faata te ñinin kala kilinna itawol ñinin kala etela momo be ñinin kala kilalal anaka fi sahih muslim min hadith jabir ibn abdullah al-ansari hijo kono kila kala sahibo le ko إنكم ستسألون عني فماذا أنتم قائلون إبال نين قال أنت كيلا لا ألب من فلا علي إبا فلا لك أن تلب فودي كارل النوم وتقولون كيلا لا ناتين دي فيون يقولون كيلا فون كود وكيلا سولو البي كموت أكيلا بلو بي كوكم ما يارموت بريتا لندوني اقرأ باسم ربك الذي خلق imario to karan mario min mudarlat atele ta da nin dafen wa dafen inya ka jani buka min jatala ma be dalat comme cheikh muhammad ya fanyami tuma min akondel nga saunda mo namanan soto min ya anyo sabandi wala ka fa ko ani da ma ba da biri barda ande fana ima koy je kitab tiol be saferu labar mo namana wo fo ka wondel nga ala ma koy saunda la nim banko fenewol ndela ma koy nyimbalu boyola ani nyimbolong nyillolol min be santo ndela ma koy dewna je anin tilonin karo mo na mana wofo mo na mana fontel nga jiyo dada tubabol be la nyin ku ka ku kew be la kew ina mana wof hakilo min be kuwo kono min ka ko dada ina ma fa koy tolle wol dada oto ala wala mudarla ta haqqan bi haqq wa bila khilafin mota nyo sabala abada wa ala nyi be wala karanna ya lon fana ko ala karam wala fi siyata karam fenglo bet min yo ala karam wala fana fi siyata mol bet ni lata fewna min boto nan ala ye min karam ibaratala o tembo to lele fi sata mol bet mbinala nyimbe mbe dalilo natila beto tew londo ala fi samanteya a dalilo lu siyata دليل ميا كوا النقلي والعقلي دليل ميا لنكو قرآن كلولم ولا كيلا لبنجي ولم صلى الله عليه وسلم ورانتا صاحبولو أن تابعينولو أن اللمولو ولي من فاقوتو ولو سياتا أبي قرآن ولا دليل فلوتو من فاقرأ باسم ربك الذي خلق أبي قرآن ولا دليل الكون على جل وعلا برابع دافع سيدي أندلا على يالا ala yani wala ma ala fauna kubati jalla wa ala qatalam ala inte lam ala birabe o fola ay minnu kawo ko sedoti lonnal be wollel ko ni ada be kala la sedoti ala telal moy momo kala sedoti ala tawla amalla min abuko ke ala sedoti ikum mayatale ala tela ala ko shahida allah annahu la ilaha illa hu ala fon sediyata man saba man sakallan kew ko batu man sa tonya ta kerin tonya nyama naman ka ta alan wal malaika malaikol be sediyari wo kumoñin wa ulul ilmi lonnalu fanal be sediyari min te londi kuta ma wala kuma faje dunya ja lonnalu fo lonnalu mu ye londo min soto wala tinna ye sediya ni ye londo la fi samante yayi tan ay lonnalu la fi samante yayi tan kanto ala la seedo ay binka seedo ta ala a'zami mashhurin alay seedi ya fewn be warama ba
wala ma ta'alanna uluhiyya ay lonna le ka sedot wala min qayyim ko isalon ko ay seda bala tombon sedol kono wala mu lonnalti ñimmu dalilot abe dalilol kono ala jalla wa ala aya koynda ala kitabo kono ko molu kono kafirol yalo motawol ni limani amolu la limani amol lel fisata kafirol bar wal limani amol fanalu minnu bewol kan wal ikono lonnalut ala ko yarfa illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat ala be molu ko tandilalu kono minnu limaniya molu minnu limaniyata ani minnu yalon ko ala ye ketandi nyin london palasi balu abe wol dile la imam malik nyin ka e kay ko abe ko tan la koy bil ilm abe cikala londo le sabula akon karamoy wala fonye zaid ibn aslam ay wala fonye ko ibe ko tan la londo le oto london te sanari fent memu sariyo londo ala ko jalla wa ala wa ma yastawi al a'ma wal basir wallahi nyala manim finkinte o talala wala adh-dhulumatu wala an-nur soko koyo memu noro ta anin dibo mota wulula wa ma yastawi al ahya'u wala al amwat mota kendolu nim furewlu lal lonnalu be ko kendolu be nyamin lombalolu be ko furewlu be nyami nim be mu dalilol te kalondo ala fi samanteya ay tande oto moñan ne tesitila londo ñinola al ahya min be baluri wala mu lonnal furelu wala mu lombalol itol katu fure yarin ne tuma mi man karan idata karan kut idata karan na kut wala ibn mas'ud ako ughdu aliman aw taliban aw sami'an aw muhibban wala takun khamisan fatahlik أو كما ثبت عنه كان سعد لي فاكو عنه كن عالما أو طالبا نهما أو سامعا أو محبا لا سوى نقلا نيمان كلون ناتي كلون نينات نيمان كوت كلون نالو كانولات نيمان كوت يكي جوتي ولا كسارو لبي ورمات إتما مول سو تبي منو جويال فلون نال إكسارة تبول بلا تسيكو نعم يمبيمو دليلول تكلندو في سمنتيا كايتن ولا نسوك لكم مع العلم فاسلك حيث ما سلك العلم وعنه فسائل كل من عنده فهم لندو كيتا داودا كيدا نوم adunda so kono dunje ya tarandije momo ni londo long abul awalin yeta londo nyinin kabul min musariyo londo itele salo keno la minkom itele sun sayandino la minkom ite hijo tobendo la minkom ite seniano la minkom ite halalo ni haramo bono la nyoto minkom non tebe balula haramo la yeta ke jahannama lomo kuntot kan dite mele nyinin dir nyalo bawo nyin han nyinin diro nyin wafiro min mol bala ni nyin do kolbe abe nyanna lola mun kam sariyo londo nyin kam se ke kuolong nyin kuolbe to se ma kuolong se dum kuolong o to londo la fi samante ya afelent anyini wajibol folo munati nakita wajibot wala mite inata minna janga sawandil baran sa senga inata minna janni malo wonta nyi bunjallo ta nin taninna bunjallo wom kulete min be ma koyla puri alabatuno nyim bungolun kelo min kamma purun senna fonyondingol keno jen sem fansu tronoje nsellanoje bari nse alabato ke akono ba lumbina sile binam bondila ubun kono alo meta nyaonya abunyi nyata nyaonya ila fitala nyaonya lumbe sile be bon la bunyin kon adiya te ya kuyati oto bullon te kerekerot domoron te kerekerot hani domoro ka kele pour aye ma koy ya alabato nyasutuno sino e ka sino la nyin kamma ni wulte setentenno alabato ndolbe ko ku kono jam moya kol don ka beke pour aye ma koy no alabatol wa alabato nyin tetano la londo koma oto londo nyanna kanjinin anyanna kanyin kila e mol susunda nyini wala ay lonna la fi samante yalu yitan
oto londo ñino mu wajibol sari londo molu be kan mo kilintije min dabota je keba kunda dindin kunda musu kunda ke kunda moti je min ile keba ya tambita kata wala bola kila la sahibolu ke mo yari une wala bo kilabu yani hadithul min be fila في الصحيحين وفي المسانيد والمعاجب يا بي فيلا كيلا بولو وتمو كيمو يارو كيبا يارو وتو كيبا يان تلا نجورت ndemo kebal islam memal la kata ñinin karol ni mal tan ñinin karola ñinin karlal ba kaburo ko non tan marle malle tan ñinin kar abada la njuro kuntuta la njur tebul ibe min fola ko le tabani londo ñinon ala subhanahu wa ta'ala ay moɓe sasako fasalu ala dhicri in kuntum la talamun allon nalu ñinin ka nal malo biri malo ñinin karole wala wajabi tema ñanna taala ñinin karol kitabul bakir minnu ye wala fi miyatine wala fi ñinin karolam mol na ta ke mo ke kay ko ku kar lafta ya bo ñot wala wala fi ro kenye aya wala fi mol be fantine kal jabir jamana ta kila kan ñinin kar lallel nata kan aye jaabi bi wakitan tole londot bari bi molu iman tara wakilli ñinin karola iman tara sonnin dolu wol wasata baake sari londi kuor i wasata lonnalu to ndolla keba fulol be min ka wayen tol wasale wo mu manta be mbaliya kumolati wallah amu filibante ya kumolati wallah na keba fulol ye wasal munatinna keba fulol mi ko karanna balmu ye diwol ki karan dol fonni diwni dol fonni me karandi ye ki dol ye ko li ye karan na taranu ñanna danne to domi ba fulay do si dron yenjen kamin ke ka dango ke la dron nim fa tete tente wala fana yo tandi diwol bari mawo ke ye diwol ki munela ye ki karawna la ñin kam may ni londo sina e londo futandi moduma oto mba diwol londi ñino mu wajibo ala wajibi ayatinna ka wuli ka ta ñini ka bayim bayinga ñini wala sanji jama wo fana kita wajibo annabi yo mawlu wulta kata londo ñini أنا في صحيح مسلم من حديث أبي بن كعب أكو موسى بن عمران أنا نبي بني إسرائيل ديامولا كيودو ناتاكايكو جمالمو جنبي لنابات جمالمو جنبي لنابات موسى كاينتلم جنبي لنابات أدو موسى من فتونيالم bari tuma min nan ama fo ala ama londo murunde ala kan o man nadiya alayhi jalla wa ala ya jarab ala kay Musa ite ko itelam jambe lon nabat nga jong do soto abe din kira kari walla londo be nyaat Musa ma fante mo annabiyo molet ama fa konte mo ulul azm molet ama fante mo kilariya molet ndangam fan siya nyintile molien jenkata mo do ya karawna Musa ma wofat akala kyoye Yusuf ibn Nun akaya kon na joron ci ngata karamo wali Musa alayhi salam awul tawdulalato atata kata ke bani nyinin min mukhadrat Musa ay rihlak kata londi nyinon bela fatata ma fana amala annabiyo mi ay tandal dol ni na karawna kebuya wala Sheikh Tar wala Sheikh Dr. Abdul Qadir ya isafa endala mama mukardi fode kar fenken tol mama o man karam mo bulu fenken tenden fa waranto mo na be kere min man karam mo bulu ni na ta karawna silan kana kuma fa ite to mi sonto ko ite malo lefta e karandal kana kuma do fa e na man ko na ta karawna birim Musa fa ma fa endala Musa bani Israilati ama fa nyimi benno ma Yusuf no na talibol mo wot o don dafa am karamon dinnade ama wo naam ama wo be fay ama fay sakil tundo mbana am karamon dinnade kon ninna talibol be silo o don dafa am karamol akayla hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushda fe be dunya la ngabule noma nyin kamme sen karandi fenna ala ye karafa minna kanda fen famma ji kumo felenti min nabi من أعظم أنبياء بني إسرائيل بل هو أعظم كما ذكر ذلك أهل العلم موسى عليه السلام كليم الله على أبانكنيا كفاحا وموسى نين ولا كان كموف
keba ma fan fe akay ko innaka lan tastati'a ma ya sabara ite munyano lam fe kan dumbe ku jamal lel kele tetna wal fahamla ita fenkela Musa bulata no man solata minna je doron wala munyinti ko Musa alafita puruka karang aya fammaji biriŋa niŋ keebaa tara keebaa ye kuwo doo ke a ye a bantambilitaw ñata naata ye ñiŋ ke wo ka ye ko nko ye kaana ñininka ŋa mera ŋo le fo ye nko ye tee muñanoo la kaana ñininka kaana ñininka Musa ka ye ko hakketu maa ke ko hakkatu a famma jiya ye woto londo ka wula ñinoo la a meeta Jabir ibn Abdullahi al-Ansari a wulta kata Misra Abdullahi ibn Anis nooma hadisa kiliŋ a taata wala ñinaa bulu atamat sakkar mume abe silo kam kata kewñin noma Abdullah ibn Anis muna mila silote akaya ngama ko hadisa karite la fila kila lafta ngamu te fam bulo kon ya fani moli min kewoto ni londi ñino to hani an natil jidang alla ñi jang wulli ñol mol wulte tata dula jamul to londi ñino la ke bal wot mo ñi senen ka fewn min ben tol bul wotawol bul e sonte karamoli joya nono bela seno be mo sina e tiyo sene wo be londo buña kam tiyo sena be tu han fenga ta mala ja be di karamo la kay karamo ngani ndi la yeduwañi ha hani londi ma so duwa ka do be londo buña kam oto mole londo buña lan tollal be fe ala jam ntol londo anyanta ka waling anyanna kata nyini anyanda kanyini londo ñing aka mobu ñala mi ya karan ake cika ngafo diamo to le min sawanta ko ni londo ñing asono jamani jam minnu fawon tartamarala molu be juturi minna e ka ko na jongon le muyti na ko man ko lem na marol le muyti yalo na jango be molu kun kono dol bi je fako kun opéré ko sifa dol bondije fi samante ya man tara dending kon tonnula adu wakuro me mo jama bala amantar dending sila amantar den ni ne kontela mo fode karima mari ngot wallahi alladhi la ilaha ghayru amantar den ni walad abadan ning ifawna la ni la baro inna akramakum inda allah atqakum alay qur'an wa qulubana albe mo buñari unte bata ala nta ala mbata wala mal min salantante ala nal bayt Umar ibn ma fi sahih Muslim ay kewɗole marandi makkala a tata dulaɗo ka fay Usfan Nafi ibn al-Harith a naata tarawta a naata wo jaafi kayite inata monele ja ngete marandi makankola man wallayta ala ahli al-wadi ye jumala tu makka nte koyte tuje ñeje yeke ñaati je te fana bota je naata ja ye jumala tu marani molla je akaye ko ibn Abza kewdole kafa ibn Abza ngole marandir mawla min mawalina najon kundan ko dole mat Omar kay ko tuwalli ala ahli wadi mawla ika jo Omar ni makan ko lula akay ko ya amir al mu'minin itali man ya mulla alfa kewni qur'anu le no akakanku innahu qari'un li kitabillah ala la kitabo nyate wala karanto bendi wa alimun bil fara'id abe ala la farla ko londi anin kitiyol min mu farla ko ta be to bending anin londo mi kafa ilmul fara'id bray wo fo ketala kitiyol ilmul miras bray wo fo Omar la kam faji tawol ako ama inna Allah yarfa'u bi hadha al kitabi aqwaman wa yad'a bihi akharin ala da be modol ko to tandila nin kitabo sabula abe dolu jindila duma min yebo kitabo albe mbala mu carte atele mu jambe fonko samban kumot aliya ban karan aliya do ya fano sital fan don sina e karawno adiya taliye mol sala karaw akuya taliye mol saf alman kuno wot hanni dolbi yewol kawnjate ngani yo finta e hasidiyate kuruyat hani mol nate kebe fengala kana fengala karana na jonko nankolam hano rete kuno laji londo le a cika ite han kuno laji ala wala a cika ni ala mo cika mo buka jindino woto mbadi wolu foka karanne de foka karan wo jonji be bira kata jodi bira qur'an no don Omar sonta ala ako ala aka mol kita sikanyin kitabo sabula
عبد الملك بن مروان كيودو ناتك اللمو أناتك كايكو من أين قدمت. هذا الإمام الزهري ابن شهاب هذا العثر رواه جماعة من الأئمة في كتبه بل في جميع كتب المصطلح. أكايكو من أين قدمت يا زهري؟ أكاي بنا منتو لكاي مكة أكاي ومن سيد أهلها؟ أكاي عطاء بن أبي رباح. أكاي بنا منتو لكاي متنا مكة أكاي بيجمالهم كيموت جي ألفا مولك منكم مومي أكاي عطاء بن أبي رباح. أكاي بأراب ولا كنبا أكاي بل من الموالي من كأراب تجون كندن كولم وكما من بوينا ما باكي أي ساتي دو فنا فنا أي ساتي و ساتي فو أسي أكاي بمساعدهم كيو نين مناتنا كنا بكم كل الألفات أكوي كاي لندو لسوتو أنين دينو ولا تنا كتير الألفات أي بانكو كرا جمافو جون البيجي الفايا من يجون الفايا ديجيتو ينسريو لندو أنين دينو نمومي ولندو توا كوما بتولا كوما بتولا كوما تبايلا أبدا وتعلم كتنو لندو نينو نكانا لندو نكانا جتالا أبدا محمد ابن عبد الرحمن الأوقص كولا مات ميا لون كلا انجور تولا مات ما لون جمول صفاي نيادي أنا على يوم بدو أكون كورونا كم أكون تاتندين مالك أفاي نيادي نعم مرغنتي ولا كم أكو أي دون سودا كوتو على يوم كون دون تا كون كون ها ميا لون كو دون على دون لون akatara mo ko to jaka funtande asabre le nyum kun ka ji kan kon abama ya jibe ya dindi ma kay ko idanya ni mol danya fatata akay wasabla ni tara dinun feje tulungula ini ta tulun non ko be jelelal akay entana je danya min bela ka ko yara min ba timmandi la e mol nyinan dal wolam dino ni londo fere ke kata lonnalla e wala boki ke ba nyinna ta ke man tolal lume bati مي يالون كو مولكا مروكا اكان كانينكا مجاهد ابن جابر تلميذ ابن عباس جونا مات ابن عباس كي نيو على كاسندالا سيرام كون كريسين كول نيال ثم وبسيا منامن كي لوندو اوتومبادي ngol alinga londo nyi sokoni ata ka manke jonti duite londo so omu nyi nyala fa nyi nyaka kamalo la fa kamalo kam bunya la fa bunya kam barnite bala akana min kamunam kandi bata minu bala waliano itana te bala ibu kala fi wabu nyanyi molu kana ufema adu ni na keno fite ko yafo itakana kunu fo wolu ka ku balelti mbaba beleta ka baba beleta ako talibole ka ko talibole ni wati bota alsina kaburo to mbal wala bon o kumo ni afo si se ndoni se jelel mo se o kawandron ka fo ko ndol fama an karamo bira beleta akon sikarta wala bola feje kabro ka ngama ben karan la kabro ko ibe wo fala nyaadi lite balori mata oto alinga karan alinga nga fere ke nga karan lonnalu ila fi samantaya silambina beunda soronna wala bawo e kaytanina ko wato ban lonnalu ala subhanahu wa ta'ala akoy tolle mate ala nyasilanat ala yo fara kitabuko inma yakhsha Allah min ibadihi alulama ala ko minnu ka silanta ala natonya fon nyama minnu yellong wallal kasilan ni tama ala lo yesilanala yemoje ala abaso kilan tuma anyinata ala Allah malo walla ma ala lo nyama wala adungo ala subhanahu wa ta'ala alayhi salam أقولنا لما النبي يوم الكتالات العلماء ورثة الأنبياء إتدلنا الفيان ولد على ليك النبي يوم الكتالات وتصون كبونا مول للمؤتي أنا سبحانه وتعالى أي لنا لنوم ساتو أي يامرك وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم أولي الأمر الإمام ابن القيم صنفان من الناس موصيفة أفضل العلماء والعمراء لنالو أن نياتون كل من بمرلين بانكول أكو باري على لنا نياتون كل أي يامر لنالو نينكالا أني نوما ساتو وتو يعرف الفايا فون بيك مروج مان للكان لنال لك
man sa kewlu ñinu ini la ministre on ani la député lu ani la sous-préfet ani be ila alfa musariyo lonnal lel inanna ke buña inanna ke horma inanna ka iñininka inanna ke kambat lonnal nin lonnata damin to ma sibo min be kelawo to aɓe siyal oto moolu ñanna ka lonnalu ke buña ka i horma fana nin moolu kool ɗum tebulu ñoo kono min nu ka bondi e ñooto wolem lonnalte birin qaruna la moolu lafta bulala qaruna noma lonnal koye waylakum sawabullahi hayrun liman amana lonnal le boy ñooto ke ñooto kantu noon te ɗam mayi tole amuta ko ñin duniya ko kaarlen ɗam fewna kaarla fenkete tandi kaare place bama min mo kesoti wonte woti lonnal lel kaye tandi molla ko mool ɓe ñim borola duniya min noma wonte min mo walem lakirati itolle ka mool murundi ala kam itollel ka mool hakkilo bulan itollel ka moolu kawande nin lonnal te kirate kekol walatne yeñim fiila an l'imam Muhammad الإمام الشافعي محمد بن إدريس إكاكا ينفقو ساعتين فلا إكانا سيجي ساعتين من لون دكتور فلالتي ولم جار الله فلا لنا أنيم بلا جار الله منك صنمول جار ولم لنات منك فتول جار ولم دكتورت ني ولت دا من كانا سيجي وتلنا له وللمو كول بيكون بمرولا بعد ولو كان كافيكو على فيرلك nga karambungolu lo nin saatelu sifa surwa karola surwa la bankolu kan yena woto man tahfizo talaje internang mi yalon ko ibe talbe kemetar laje wala tawor wala tallul adoya barin tolu minnu safo ko ntolu tarde ta baake karan kuoto ndol tarde ta karan kuoto baak nga jutunna lonnalu fanalu mukam moyila alta kawlakh internet jalle be kawlakh dindiwul be qur'anol tankal albe senegal jam nar ke information la moy télévisionol an radio al global dindiwnu ka bojang e kata composition e musabaqatol senegal dindiwolu e ka gagneje baratol lan ko dindiwol wolunten mane dindiwol lam ni bajala surwal lel mu ba wolu ba kalama be qur'anol tankal nindi niwol naate keɓe qur'an o kan a'udhu billahi minash shaytan alga kala en karan siwa kida ndol baba ñol man karan ñin mol be karan kiso fole ka ko e ka fam baba ñol ni mol be kuma fal ko baba ñol mbe baba ñol le ma law babalti alda mal tantem bele be den dila bar min bije wala mun leftala nga kana ntolbe kamin moy kaseto do karanal kamin karan wonten ntol kamin kare manke kilenti woto alin kana oke sate ni misra be tammi nyama internam banya na tarlaja ni tata tuba internam min bije dantala ni tata kawla wanyama ni tata luga wanyama amam me fanje musabaka bake dakar keo botana madina mi alon ko musabaka bake competition kewbat na madina ka fa docteur ihab nin qur'ana karna lonna bale muwot anata wo ko nyin najam sunkutin diw wala ya fenka kondoma drama bar suru hadramo le maten se o fane sunkutin nyin kondoma drama nin ko drama ko nan ko dol se fam fenken suru wala ma man ka tolti alfanali mulu wolula ali internaum soto jamma fa cheikh ousmane nyol bakata kan ousmane kaba jazakallahu khaira an cheikh ahmad sillanyol جزاهم الله خيرا bara nyimban ko kanjam ko di tibal bidam dolbe tamadula dolbe man sakunda do kol nan man nyinu makoy ko do na faale nan man nyinu makoy tamo na faale nan man nyinu bambu ko do soto na faale fon tol nyanta ño faadi yalla bu njallo de mal fam man nyen na ñun ladin kiral sponsor kama non sama je surwalu wallahi surwal ko ke kana minnu yaaje ya fanne e kam tolon ni abe farim man boto kemel yaaje ndi daratiyo yita min fon kanati dobi je abukala fi moya lon katale ajindiji fatol tewo keno la bang alla dinni ne qur'ano mu meke ko kon nin sun garo site ka lwal nyaato e ka sata min baqara ila nas aywa oto ala kata nga internal sot nan labda safaro la mi yalon ka konto mu lanta burat ala dabula qur'ana tiyol fasat alal dabula londo fasat
yarjuna tijaratan lan tabur bono tije ala la tommo molam thumma awrasna alkitaba alladhina istafayna min ibadina ala konna ta molu ketanni nyin kitabol ngaminu tommon na jon kon wala mu qur'ana dun kewol ti londi dun kewol nyanna kala wolel bambulat ala jibe doron Dakar internet jalle bije musol ba tanka kan kewol ba tanka kan tolla nyin sate wol to jamma fa ni ko ala musululu na ta mi qur'ano tank ni mi yafuta ni million tan dilel mol sa yamali fotilo e beytela flas to non ni yo fa Dakar say be musu kebe fa sambalayna wol meta wala meta jazakallah khair oto mbadi alinga katan wol ka nyose ya surwalu e ka nyose ya nyin kayra kol do jang ndefa ndi 40 je ngabulo ile je to mofula wolle le dara nyin commencé kalo do nyin tefa ngolon njati le mata Dakar surwal ka fangay ka wakili jazahumullahu khaira do bi je to mu njim muritol ta kala ko do be dundol kam murit ko le kono bira nata sunnoje mo mel sawonta nan anata ngabulo akoy ko Allah nyim buntende mba bele karola kabir nduma fasam aya be karo afam bije nim mole be on ka te fon kala na fo wura ka mo dal ko do kije ngaka fo daran kol ma banka ka fo ndam patron balti ko ta fo na kala na fo bon nyaale yaaje mo ma fo o talinga akatante be min fo kan suru Allah ko do Cheikh Tarawale la lonta ta skeno bina nyimbe ka fa min kam wala mu pour kan ngam fanani wakili kanyo susundi alinga mammanno nyin sate dan amanya na sanjo sila mo man keno sang nyin association wi ka daralo ka internet kendo lo jam nyin dawral sakije to dinu ne qur'ano tankaje wallahi ni suru amni afada min say babe je ya ko do be ka nyoma yalan kata bakili o talinga katannu ngakelondo fa salat alinga katannu ngakelondo nyininat alinga katanga kelonnalu tanyot man fadlu illa li ahli alilmi in amilu bihi fatuba lahum idhur rusula fi samantaya be mulonna leltat ngarama ma Sheikh Muhammad akanyim fa ko niyaje Abdullah wadna law kunyi mialon timan siaje al saketude aka song lonnal ka tuputupo e daji o kabulo kana kama mo sala ko na ministre fanal ka mo sinyada ako e foni ala no ka kamin tuputupo de Qur'an olam non tan ni abulo le kay ko 1 2 3 4 5 6 7 8 9 aba mo sala nyada la ba 1 2 3 barakate woto wala il va école feng walante woto alinga katannu mbadi ngolu ngan tesit nga sate balundi ni londola ni nyin dawala anin nyin karandirola mbe murula kotin ka mbadi ngol tentu minnu mun tollanna fon sababu tijang al ustad baba njay aninna kotoma njatima sori silla alma alay ni jo khairala aninna jatiol minnu bijang minnu be karamoyala الشيخ عثمان كبا أن الشيخ توري ينتنون أتولا الحسين توري أن الشيخ أحمد سلا أن كرندر لا تو مال من بامبادين كنيول من بداودا من توف من توف أن ساتي ألفا نيمالو كبرين ألما مبالا أن الكالبا أن ساتي سيلا نيمالو أن نبادين فني كول من كتان كليلات أن كرمول من بسلو كان الدكتور عبد القادر سلا الشيخ محمد غوث ترول الشيخ عبد الله سيساو الشيخ عثمان ماكالو الشيخ عبد القادر سلا دندما اني الشيخ كيبو تشام اني الشيخ يوسف نيولو يوسف بوجان اني عمر نيول اني من بين ركبنا غامبيا دينا باديا ودمالي نسيدان نامن كيوتي فين كوتنتين be murula kamol beten ka be jay nin kuma fota mimman laku wa mujoya nasolati adu mawuli ko fana kama naman ke nyona fata nin nyo susundo kayra ko kam adu ngaje ko atolu minu yankila tol lel fisiyatan tolti mbal tentula alla nanya nyimmala be alla danna subhanahu wa ta'ala nyinna kana ke kensen farsem bejo abarajo la yawma la yanfa'u malun wala banuna illa man ata Allah bi qalbin salim nim fudarajang be mo be tentula
ما سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. baraka bake baño mon beena Cheikh Omar la banko moy ñola be ala dan na fala singi kumo moy la jay ka kendo baraladi asi sabari karamo bina ala kumo nyamba salama mu Cheikh Muhammad Rami karamale Allah yahfazu be ma moy ñola Cheikh Ola banko do ay tan ko londo la fi samandeya sariya ya sabatindi le londo to anno hakilo ya sabatindi le anin طبع ولا من نيشو دانيا فانا يايتاندي لو كولوندو لمو فيم في سامانتي وداني لونالو الحالو فانا يايتاندي لو كولوندو ني لونال لم في سامانتي في جوم في سامانتي انولتي ادي مورو دينكرا فانا يايتاندي لو كولوندو ني لونالو ولا مو دافول بي في سامانتي ودي بايدي الا فاما مانكوتو مو لوندو لدي ايتاندي كولونال لبي بالوري فور لومبالول مو فورولدي اندي جويا ولا مو دنيا للاكره حلقوتي ولا مو كومون دين كالونال جويا ولا مو فان halkila le mate dunya jang ani alqiyam aytan ko lonna lu bunya wala mo folol la jikoti wa kammala modol mel yalon ko ke fandambe ndu ko be mo folol la silokan ijantalu nakka ko londo bunya ni ko lonna lu bunya wala mo wala sinnoti aytan ko annabi mo ko sallallahu alaihi wasallam lonna lu wala mo annabi mo kedaladi annu mo janta wal bunya la aytan ko lonna lu nyimmela lolu lati pour kamanto dafan be kanandi بالعالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم بالله سبحانه وتعالى تنتو لمن سبا من سكلن كمن ينتك تنتو مسألة على كلا صلى الله عليه وسلم بسال رسول ما يعلنكو أتلي ين خير من باكن لتن على تاكولا تلمو السببوتي على داني لا ينفو المقام المحمود ما يعلنكو على عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا فعلى سي لوندي دينغراتو ما يالا فيسياتا أورجنتياتا بتياتا الآخر لولو إن شاء الله سبحانه وتعالى على ياكم بيكا جولات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لوتا دامن ولا من بديغامو كان أنساين مخوصي ساقي نيادي خطاها عليا واتقوا يوما السلسلان عليا السلسلان لنيا ترجعون فيه إلى الله إبال ساقي للمن خطاها الماري قوكا من مؤلة سبحانه وتعالى ثم توفى كل نفس وقال يسدين نيلما ونيلما أخا منك إساجو بما كسبت ثم توفى كل نفس بما كسبت وهم لا يظلمون نيلما لبيجوخو بيخا منبارا أدنو إتيتو نيجيلا فنا يو الله سبحانه وتعالى براغا وفو كلا صلى الله عليه وسلم ناتني لاكا هذا ما دينكم من براب عازم بالا حديثا كلمة لتو أكو أما الكافر أو المنافق إذا كان في إقبال من الآخرة وإدبار من الدنيا أتته الملائكة سود الوجوه وماءهم الصفود وماءهم مسوح من النار يأتي ملك الموت ويقول يا أيتها النفس الخبيثة ارجعي إلى سخط من الله ارجعي لا سخط من الله وفي رواية فتطعنه طعنة يا أيتها الروح الخبيثة فتتفرق روحها تاب الخروج نعم تاب الخروج فتأخذه ملك الموت ومساعدوه يضربونه يمنة ويسرا
ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق. الله أكبر الله أكبر أكبر. نمو كرولم نم فاجرولم ولا فاسخو نم ملائكة لبناكم ينادا لبتر لفندين. إن فنك أبو أري جهنم ما يالك أبا مسو. إني تامبو أني ولا كابو جهنم. أيا سو أتيما أي كدي أيا فيدني يكرون فندي إخاتها على لا كنفا كان أنا لا ينكن كاتو. أبنيو كجنجن جاتو كنو الخبري سافا بما بولا ولاتنا القرآن وكو ني خجيروك تمومنا ملائكة ako tuma men na malaika li moko kurunguli ni mo kurunguli be fala malaika li be nyaada li pala ibe kombo li pala ako ndiyo si bori asibori jato dula beto nana da khalifa nana da nyin kala do khalifa nana da nyin kala do khalifa modo lika lokun ke niyo manfunti modo lika kari ke be muntan na niyo manfunti ma koy ayo nyinto idil amna في غمرات الموت لا في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزاون عذاب الهون. أقولتم منا بنديولي مقرولي فانتونين تمولي مقول من إخي فانتونيجي نيخيجي تمومنا إذا سايا خرون خيمة سايا كنان خيمة خا والملائكة والملائكة باسطوا أيديهم يبلوا السبع يكافئ نانا كم نيخدين نين بته يخاسم با سانسان تونكونتو يكافئ نانا ناكدا تلاي خالفة ناكدا تلاي خاغوسي يساكي ولا نياما والملائكة باسطوا أيديهم يكافئ أخرجوا أنفسكم ولا الفم فنتنا akaba niyo fundina niyo tasonna isali palli panje khali palli asin niyo nyin saba ayayel mandi ay la asinda fato koma iman dunia la tanya long iman satola nanya long iman bankola kulia long inyante denna kilal itela korotu molonna foninda barobina banna malaika jama bina benna inyante denna kila na yelemandi ay tasin ko kan niyo. ولو ترى إذ المجرمون في غمرات الموت وتموسى نايا السبع ولا يتنا على يكلي ملائكة أقوى النازئات غرقا ننكلي ملائكة منك كافر منك مهكر منك بنديو كينيوتا فرسيكون أسا سبع أي سبع فاي فوتا أكم بالنتو أخي أخابولا جي دوندي نين كملا بني نايا سبع لا باملا ديمين كما أبوكا ديمين كلام تبكتك أسي أبولا جي نين كملا ديمين سيمورون نان كتنك ani misil mo kendo taman ke kilin mo kendo akamula la lame akhe lamo ya akhe fonyo dondi bari kafiro abuka oke de
aka sabale na saba ay dimo kalamuta fa fuma dawato min akhi batu ay dondi Allahu akbar ha ayna kondi asaba fa futa abata kuntu akay to konon ay dondi asaba fa futa siso asaba fa futa turquwa kalla idha balagat at-taraqi وقيل مراق وظن أنه الفراق إلى ربك يومئذ المساق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق أكوت مؤمن وتمولي إذا بلغت التراقي سكون موبامو سكون كوديتيمو سكون الفا بامو سكون نياتون كبامو سكون دنيا مو بامو سكون كندا بامو تذكر هذا يا من يفتخر بنسبه وحسبه hakilo lo nyinkan mo hol men yalon isi fando wara si fando bunya isi go wasula balti sakoni wolemu kanda bali parasiti bali dunia mo bali bandi bali ana ko dum bunya khatarabul akhasoda halal la betiyata asoda haram la betiyata imira nyilumla imira nyi watola ibafala ko idha balagat at-taraqi nintum minna niyo futata kami koloma وقيل يجني كارو كمرة أنت دكتور باكمان مالو فلندن نما على بندنا أمريكا على بندنا روسيا على بندنا جانا أنين وظن أنه الفراق هذا فهم بدان كنياري هذا فهم خدان كنيار صدقو بيكاي متعالى والتفت الساق بالساق والتفت الساق بالساق يسنا يعني السنغلي يخمني نيولا اساسين فاي اخابولو فاي مخكرم بداودا مخودولي سيفم اسم مخول لاسلينيا خافو انكو ايمانتال ندال مخمي يافو نين خابيلو كونو إنيالا كوكانيمو دنيا فنيوتو كوننن kanala ramba sofene inyante dana kila tilol betambile dato safaro nyasoto wato ite fantinko kefato inyante dana kila naam omo kurun sifa isa saba fa futa kankoroto ika saba fundi akoto isa janya feteta itela kora tumolonna faninda barobina banna malaika jama bina banna inyanta danna kila naam ni yoke membe bulula abukala fifan akama bulola asaso watambolela يمسوه مالا من النار أي سنكا نيو أي سنكا كأنتن ريح وجدت على وجه الأرض قالوا لا فوين دا باتر لا تفسير دو يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الآيات الدنيا باتر لا تفسيره ين حديثه باتر رجل asi sunkan niyo nyinka sunkan ne kafiro niyo ka sunkan ne moko kurung aniyo si sunkan ne mo men si ala soki akata musulati akata kelati akata dindinti akata kebati akata alifati akata palasititi basi digo kabo palaso le bembul ibe mo khol la kuru yala ibe kukurum kala mo kholiye mo khol la يقول ميكونو جي تذكر هذا نيه نيوغالا فايتا فلا يمرون على ملأ من الملائكة إلا قالوا ما هذه الروح الخبيثة يمنام ني كرومتي ني تامبيتا ملائكة الملائكة اللي فارن سان بانكو تيما ني تامبيتا ملائكة لا جمال واتوات يسافو كونكو ني كورن كاسون كانتين يسافو كار دي ما كاري alo to ko kurungli al sa ko mandi men
comme doli bi famal kheto hola to kendola ber bandi yakan i kheto hola to kurung dai fangal khe fan to hola to kurung iso to kurung li fo ama kardi makari nafna da kin santo ni be ko sang bunda yele ni da konkon akoy juma jommu sa mala ko kon telem inin jommu karle niom akoy woni kurung imam nyambari ko nga sang bunda yele ko sa mala ko kabula kan yo bula lay jolong ayo beje ما كياتهم لا إله إلا الله إن الذين كفروا وكذبوا كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط كذلك نجزي المجرمين لهم من جهنم مهاد ومن فوقهم غواش كذلك نجزي الظالمين الله أكبر الله أكبر القرآن كو مول من يالون يا أنت لا آية الفسري يا نب آية الفنياندي يخنت على فنياندي ننكا كول واستكبروا عنها يخاف أنت ورا ندلا آية نكا كول نخاف كره بفنت ورا بتيكا ربانكو كان يبكندا يا ربانكو كان akoni wo mo lifata la tufattahu lahum abwabu as-sama sang bunda bu kayele waliyen wala yadkhuluna al-janna wal tadunna arjanno kono hatta yalijal jamal fonin nyongomo dunda nyongomo na dunta bisamil khiyat fana dunta mesendo sokhola dol ko jamal kulumba julo ikafole jamal arab kangoto fodin kulumba alsi kulumba la sembe menla julu bali men la khayma city wo kulumba julo ni safole jamal dona dol kha fasar wonya agada kulumba julo tibang agada nyongo tibang agada nyaonya ate dunna arjanno kono nin ayatara wo mesendo soko kulumba julo nyim man wala wala nyongo mo man dum no wala andu wote keno wala alsi kumbo jawoli ya kumbo jawoli ya jele mo kendoli memma lakrabolti wal khakumbo e ko kila sallallahu alaihi wasallam ako mo kendom ko ngaw tambin o ka fa qaddimuni na fakhata ne alman korondo khabade asinyinde fo qaddimuni alitaria alkhansamba nimmo kendon nimmo quruma ko nimmo walida amalat ar-rijal fi anaqim qala ya waylaha ayna tadhhabuna biha fure fansi asigasi safal ba samba minto yakkan kato be nyin fure ndingle ali asamba tinki tanka ninde laman nin kalulam garvel laring ngalon ndala kombo mafang garvel laring anyom mo kendo te ker garvel laring nyende no soneya nyene baluta halalo bal nyene mo kendo bal nyene mi moto Allahu akbar Allahu akbar المامو ينا وي كبرا ما كبرنان ملائكه لبابتون يا برن ابرقنا يوم تنام ساين حان الوقت فيأتي الملكان أسودان أزرقان من ربك قال لا أدري لا أدري من ربك لا أدري ما دينك لا أدري من هذا الرجل الذي بعث فيكم لا أدري أن يسمر النوم نعم isa nyinin kaya fa jomu imari goti safa malo mumwila dinoti malo
إقامة من كيكان اسمه فعلا كوتو مالهم ولا محمد صلى الله عليه وسلم على سيد كمانديروك فينادي مناد في الياء أن قد كذب أبني أن قد كذب أبني فضيقوا عليه قبره وافتحوا له بابا إلى النار وألبسوا من النار وأفرشوا من النار. الله أكبر الله أكبر. أفرشوه من النار على سكم النيروك ونين دونغ فانيا فا كوني ني مفانوتي كوني ني مفانوتي انا لا خبرو دغند على دتندي اما خالدتي اما على لا سيلو يراين خطا ديمباتو يكوي كافايم هذا مقعدك من الجنة إن كنت قد آمنت بالله أما وأنك قد كفرت من الله قد كفرت بالله فهذا مقعدك من النار فيراهما جميعا يكوي سافاينكو ها باي يكدا مو كرونتي يكافر ياتا ألما ولا يكدا نافقوتي ila arjanna suwo jibe nin ayatara ne akatara ko mo hore muyti melli mani ada alama dannum bi nyina be kere sigi dingirati bi nyina be kere jigi dingirati bari la kafiri ya alama ila sigi dingira haynoti jahannama nyasi be gele aniyo sikuya isa lipa be meka bi hadid min an-nar ka be sahih al-bukhari kono isa lipa akatulu jufu lol tema asi kummo ay wuri mo nabe khabro kono mo be burulin ibe sala wuro ala wurge makang moy ha be khangli meni be domorola ibe same kila sallallahu alaihi wasallam aba mom fawa fa nabe ma fa la be same abe sala kasgangme نامنك إلا الثقلين نامنك هذا ما دين الجنود ني خاله كما كان خاله ورجع كان بفعله إنيا لكو كنمون دنيا فنيوتو كننان كنا لارم بسوفن إنيانتي دنا كيلال إسي دين كون يتوتو يفيلي جاي كومبوتو نيالون كويلا داتيتو إنيانتي دنا كيلال إتمانتينو إكوياي إمام بامباي منساي إمالون بيبو كاباي إنيانتي دنا كيلال إتلا كروتو مولان fanin dabaro bina banna malaika jama bina benna inyante danna kila naam isi lipa ikhay lipa ikhay aljanna safa iftahu lahu taqa min an-nar al-silo yalaye jahannama alisilo yela en jahannama ne yalonko dimba ala kando ani ala finjalo abena ala kan khablo kono بلادنا كلا صلى الله عليه وسلم أكو لو علمتم ما أعلم لضحكتم قليلا ولبكيتم كثيرا ولما تمتعتم بالنساء على الفرش ولا ذهبتم إلى السعادات تجأرون إلى الله كون ملون نال خالون دنون علي بي جللا دونين الخورجي الخكومبو سيامان كلا خول صلى الله عليه وسلم خمين بانجي أكو دنون مو فامي ميرا فتوونا لا نيديالا براي دنا البي بورلالي خطا سلا بركون كوكان تجارون الى الله البي خال بلو ولين علي ينفع
barintel si jele nga ñoko toñing nga ñoko toñigi Allahu akbar nga ñoko suña nga ñoko korote Allahu akbar isano ñi dung ati bayida mok ñin taxanya fulole beje ye moli korosi fabanta idoli tineta dolu boita walungulang alala kuwa koita inyante denna kilal jahannama dabe sisila wabafala molu tensila wamoy mandisa kafila inyante denna kilal dabanta kuwa duta isi kuje nyala menunta subobe konotolo mota inyante denna kilal manola mjelu bankoti mesendi nyato munkurtoti ane joloba mu jankoti inyante dana kila naam هذه هي النار ولكن كيبا خبرو كلا صلى الله عليه وسلم أكون كتنبيالا نكتن كدوين كاتون ينكبرو لبفارين دي بوللا سيدوين أدوباتو فالله سبحانه وتعالى فاسخفروك كندنا تا ألوتا قبروما أكو أتيت القبور أسائلها أين المعظم والمحتقر أين المعز بسلطانه أين المزكي إذا ما افتخر انظر جواب القبر فماتوا جميعا فما مخبر وماتوا جميعا ومات الخبر تروح وتغدو بنات الثرى وتمحي محاسن تلك الصور فيا سائلي أن أناسب مضوا أما لك فيما مضى معتبر كباكو أقول له تخبر كوتو نخبرو نينكا أين المعظم مخولي من ساتو فانتو ورا سا فانتو تيغاندي مخول خابو نياندي مخول خابيكي مون والمفتخر وأين المعظم والمفتخر أدي مومي يالون سواسو والمفتخر مومي سواسو سواسو على دمبيلا سواسو أولو لا نيما سواسو على بالاسول سواسو على ويرجنتي يالا وبي أبي مخول لبكولا أكو مخولي أين المعز مؤمن كافورا بسلطانه ندلم جنبي من سكيت ندلم جنبي مرة ندلم جنبي جنرال ندلم جنبي بوليس نياتون كود ندلم جنبي سوجا نياتون كود ندلم جنبي بريزيدنت بات ندلم جنبي مينيستر ندلم جنبي ندلم زادة بيدان إلى زادة بيديو ندلم بابي نياتون أين المعز بسلطانه مخولي من سافن دورا على بالاسو كان على خمن ديالا ندلم جنبي لونات ندلم جنبي موربات مخولي أين المزكي إذا ما افتخر مو جماعة من فاسن جاي كوبا كان كوتا كان إذا ما افتخر ففن جاي لدرون إذا ما خبروا يا جابي منا فماتوا جميعا فما مخبر وماتوا جميعا ومات الخبر أقول بفعدا إبال فادا بري إبال بند فرن ومات الخبر عني خبر يا فهم دا مودول بيري فادا لمموميتوف جاني لاغرا لول إنجاي لكم كنمون دنيا فنيوتو كننن كنا لا رمبا سوفين إنجانتي دنا كير مودول بيجي فاتا بنت لا إله إلا الله يا للخسارة يا للهول يا للعظمة الله أكبر أقول ماتوا جميعا ومات الخبر إذا هذا إلى كبار فلم بي فقط عنه كنت مقول ما ومات الخبر فما مخبر إنت مقول صوتنا من بي كبار لوليا من بي كبار يا دي ليلة
jamo sotola ako taruhu wa taghdu banatu thara mogol men betikati kala Bangkok ibe takhman ibe tala ibe nala wal besifa wa tamhi mahasin tilka suwar go nyaada nyimmali be no khunta nyaada be bekuta nyaada nyimmali ha ni khaje dowul beje be kambani ala betikati kala ha do beje abe sumudu yala kul be diaring nana ni mali la kangal manka kirinda sungudo italia nani rolam ndalla sungudo ndalia jagi rolam khalas malam fan la jambe wala nyam ndal ko sungudo ba mbe jagi kan nin ko kambani ba mbe jagi kan ba niya fo mali zunguru ba inde zunguru ba abe ba nani wale nene zunguru ba ba musule zunguru ba alse wakat abe wala fole woton singa kilo to nimbata wandi kango bari ntali asungudu ba wo mu jayiro le alse kat ni ala be kambani ala masha Allah ni anya daje manja malmanala sungudo ni aje fo ate kamira ko nyin sade ko mo gol be nya ben telekan hani mbaba fang ni na ko maza pa wi fang boy baba la ni tamida pa fang akan golosle taruhu wa taghdu banatu thara banko dingle katama banko kunkam betikati kala wa tamhi mahasin tulka suwar wo nyaada nyimma abe burkhata abe finta abe tinyata tumboli wala ndata kan kabro le be jabe kan ko ya sa'ili ita man kan yininka an unasi molla kuwala madaw min yalu faqata itada amalaka fima tara mu'tabar afalaka fima mada mu'tabar moli men la kuwa tambita ita te fa kawandira bang kane bat foyla wahato si yana fo ngani kunyi makari ke lakdari ole fo akoy si tubi juna kana fo fon de gay fon alayen fo alhan kanda abo kana hada min alamat as-saqa min alamat ash-shaqa wa tamsi al-basira ako momenti wala nyinti nya sonde me yana fingo le moti anin kunna kuya ta kuma sero le moti nyina mu fangati me yalon aka hadama din batu nyina be mbatu kan nyina mu su foloti nyina mu korda foloti e ka fo me al hayat al barzakhiyya mbelola waleto bari l'akhirah ni wabotala Allah subhanahu wa ta'ala ni mo be fata ibana jala yana butuo fe ni butuo feta fango be khatinya fasaiqa man fi as-samawati man fi al-ard illa man sha Allah ثم نفخ فيه اخرى فاذا هم قيام ينظرون نين ايات البوتو فيتا سناجي fanga be khatutu be khafa nyum bunjangal bebe boy lale yirol be khaboy ko tumole ala silo asafo liman al mulk on sayabe jom liman al mulk al yawm jonda man sayadi bi man solle bebe deyring yereng tuku yereng sina butuo fe kote ke kakumo kunto sutiyande dari wobe continue la lonna do la ko butu fulol tema fa sanyi tannan le biye tannan be tema kama nadari wa fa sanyi tannan fa tannan la fi ilmi Allah subhanahu wa ta'ala وكولا ينا بوتو دو في هذا ما دين لي ولي هذا ما دين بولي لمن هنا كده بانكو مونغوتي ابي ولا اذبو الذنب اجبو الذنب او اذبو الذنب اذبو ولا اجبو الذنب ابي فولي الاول ومو كوكولو لبندولا تروندين كنتروندين ولا بيجي
mo hosi fali walela comme sene fasi fali nyamen itela korotu molonna faninda baro bina banna malaika bin jama bina banna nyante denna kila yabutu fe kafo benta ikorte nyalo bambanta siko bota jebe solta nyante denna kila isanton kolu bejita iduman kolu belota malo banketu mosita inyante denna kila bera be walina nyamola kimane ngodunta nyamola idol be boyla min dola inyante denna kila tilo manjam fasibiroti tarobe sulenna sanjoti sunole ketala nyamoti inyante denna kila kijoli betila leroti balo kuniyata kanoti bulol be kinani misoti inyante denna kila naam kafola duya silosira kafola siasi dosira isafo dolo yemensira musubuka dinna kumira inyante denna kila sitoko do dabo kafola ko longo men na dingo baba fola yenteme wulu silankam manin tuma men na kullolu sankida bakando tilo na boda hana kari janin bison kono bukalong sondo me nyalu finkida kolungo men na dingo baba fola yenteme wulu silankam manin tuma men na kullolu sankida kanan londi je kanan tarandin kana bata kanan bali kanan ning molu kafu men ni sontota naam ram l'akhira loluti moli si beng ibe mune mirala ibe kenkenna bera be walinna nyamola kimana ngodunta nyamola idol be boyla min dola nyante danna kila kima wala be kenkenna kamo khol kenken kamo fam foy futa berato ne futa da berato ako wolungle nyaabe jonyola abaka no balu birela abaka mbalu lamfela nyante danna kila wolne nyaabe jombala abaka no malu kumbala abaka mbalu lamfela nyante danna kila wolne nyaabe kilala abali buraku sasala baka no malu kumala nyante danna kilal ani mansabe sujudola ani mansabe kullola ani jiki babe sujudola aba mario le kanjola nyante danna kila ni ngaketa tilo manjam fasibroti tarobe sulenna sanjoti sunobe kalala nyamoti nyante danna kila naam mohosi jakali tilo khasudiya kungola lakira lolun koleyata doli bije wo be hadiso le to men sahata ni manken kalin konkorondon kosti me yalon akomo do sitara atarobe jotilale do wala taro wo bena kana ila hiqwaihi mamra hadiso me ala sinay sin dafatoto doli bije ila taro asisulanga sulen ay sulanga sulen fende junubola tiale ka taro siyandi ayna kumbalengutu ha doli bije sitara fa la taro ena fa itetu doli bije ikawt doli bije da farot doli bije wolbe tunen ne la taro kono le funte fende fo junubobe siare ya junubo bambu ne ko la inin duni babe sersera siratu salote lamfela inyante danakila silatu salobe namayari kima baluma fatiyari di boba santo koleari inyante danakila nam isi waja silan jahalo keta jino hada madingoli be jahalta isafa silang mo be jakalta ko
ali batun ngafo ala ya yekitiyo temo holi tema membe tahala arjanna hatawoto membe tahala jahannama hatawoto subhanallah izaba alingata adama kan ninda da adama kan atala mo libe atala mo bela femkot alfat nga dani asi ala dani nye asi kiti yo te jongol te mo wal badada nimbe bata janna ta janna nimbe bata janna asafo en tanga ala kon kana yiro do mo nga do mon te bole mira kan baralta nuhuya me yalo ka fayen abul bashar thani mem muhammad ngi bama fula fama fula njangot al khama nyininka tumando fosi al dema asi kanjuro kalien ni tata nuhuya fonte manke o moti ndanga dankarole ke fanga be halagita han be halagita mbode mira kan baralta musa ya alta ibrahima ya foyen ko ntenen ala tema membeje mbole mira kan bara alta musa ko ndanga mo wole fa mbem mira ka wala bata isa sa foyen ntamu mo wolati me yalon mo wole khamuta alalti ninna mbole mira kan ninnen ala ha nyogonja abe nyinin kala wala menna mbole nyinin kan bara alta muhammad ya wala akhirul anbiya ni kila nyinin ka sallallahu alaihi وسلم أسافو ندلم وماريوتي نعم ندلم صاحب الشفاعة الكبرى أنا لها ندلم وماريوتي أستا سجر الله رسوكتو أي سجر فلك على سبحانه وتعالى على سافا ارفع راسك اسأل توطى اليوم يوم جزاء لا يوم عمل بي يكون ولندي يكون لاولي بي مانك باتورونتي bi mu joxo lungleti ndani nsiso nyininka nyeso ke baka wale fo ani mansobe kulola ani jiki babe sujudola abama riole kanjola inyante denna kila wakola akila si aladani alaye kiti molitema alquran kafola fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir ya moli korosi fa banta doli tineta doli boita walunglen alala kuwa koita nyante denna kila kafola talabina sila kimala sentrosi na nyinna jama senumaye na nyinna nyante denna kila alama alay kuwal stonea alama alay kuwal sonea alama alay misra كمسراتي ألما كلا مسراباتي ألما على مسرا كمسراباتي أن ساتي كتملي من يالي بجندن دملا ألما هيرو جيلا السنغال بانكو كان ألما جيلا غامبيا بانكو كان ألما جيلا لجنة بانكو كان ألما جيلا جيني بيساو بانكو كان ألما مسلمو بداودا ألما خيرو جيلا جي وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين السيكتو نمبن تصوابو ما بتا nen ayatara nakumo fana mallaku isalon wa munna hadama ya lanjuro lati nakasole moti wa sallallahu ala nabina muhammad wa alihi wa sahbihi sallam wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh imam banko la kuliyalon inyante denna kilal tilol be tambile dato safaro nyato to wato ite fantinko ke fato inyante denna kilal kana kumo ke sirati iba tata ifadata imama tata imumutata ite fantinko memanta nyante denna kilal afaita tulole manfinta fasonda me jale kumbang wala dinete me bambang nyante denna kilal kana kumo kesiroti yatasa inke sinoti yadanya to kenaroti nyante denna kilal waro bula fayito kanyang nyinoni mfansi ko manyang itetula nisi dama jang nyante denna kilal malaika jatobe menola anyante mira yesola wa manyam falasinola nyante denna kilal
saladoni salo bam sadabo ninduwa kedang Mario tole fin konjang inyante denna kilal mbelo la folo ñine mu moxo kendo tañati moxo kurun taña sinawo fanan fo insha Allah subhanahu wa ta'ala yannen be microphone dilanna alfa dola nka funyon de nyondo kunyo memu shekke bu chamuti sain afalente afatada jang ayatara al-sheikh Umar Faba jite ani sheikh Muhammad Lamin Tarawalle ani sheikh Abdullah Sisaw ani sheikh Uthman Makalo wal bayam molla men yalla ngana fal sotebul sallallahu ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi sallam wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. السلام. حيا الله دكتور.